Pasado alas 11 itay bigat, nasitar dagiti riding in tandem, ngagtaw 2031, ken 24, ken nagpada a residente ti San Fabian, Pangasinan, kalpasan a nakitaan da, ti maipagrop, a peke a sigarilyo, iti barangay San Marcial, San Isidro, Abra. Kuna ti barangay chairman, na para dagiti dua, iti barangay checkpoint. Aming asumbrok ti barangay San Marcial, aglalagbok da. Iti di addaong may, paglagbok kami suda, damagami nun niya ti ubradad to barangay tayo. Iti bagada nga may monitor ti prices, kaskada niya ti presyo ti sigarilyo. Kasi siyempre kanya damagami nun niya ti agency da kuma, nun niya da. O mo ti may pakita da order daw nun niya. Tapos hindi birokak so dati ko ma'am ti identification, awan ti may pakita da. Di nasa lutsod kadakwada no anya ti linaon ti bagda, dito'y anakita ti 18 arim ti sigarilyo, asegon kadakwada, Class A, wenno imitation daytoy. Yun nga po, yung sa imitation daw po na might. Kung pagpunta mo dito, alam mo na peke to. Ito yung mga opo. Na imitation. Ba't ka pa rin nagbebenta, alam mo naman na peke? Pero hindi po kami nag-operate ngayon kasi ma'am, dumaan lang po kami sa falls na nakita namin sa Google. Ay, falls pala dito. Bilang dahil po dito, pinasyalan po namin. Kuna dagiti dua, nagtaod dagiti sigarilyo iti Nueva Ecija. Ken, sideline da, daytoy. Kung gusto nila lang bumili o hindi naman po namin pinipilit. Kung gusto na, pinapatesting din po namin sa kanila. Pero may dala kami, yun nga, dahil namin, depende rin po na parang, yun nga ma'am, bakasyon na rin. Style bakasyon na rin yung namin, sideline na ma'am. Napasama lang din eh. Kailangan ma'am, naka-confine po kasi anak ko sa Tigdas na nakaraan ma'am. Naka-confine po siya, kailangan ng pera. Maibasar iti nakita a citation ticket da, saan da adamo dito'y probinsya. Dagiti mapapati a sigarilyo, ti mailako iti nabababa a presyo. Diti original nga sigarilyo. O ma'am. Kuno'y komparata dito'y may pagrup nga peke, kasano nga na-determine nyo nga talaga nga peke dito'y? Neto ma'am, neto namuan nga peke neto gabuta inusarmin ti QR code. Tapos no minus i-com ti app ti QR code na agparang di number na. So dito iniskan nyo dito? I-scan neto ket ti rimwar agsabalida andang agtugma ti number nga nakikabil ito Tapos neto neto original in-scan mi neto QR code na talagang makita mo neto rumwar nga number na agtugmada. So nga niya ti pakakitaan nga peke neto ma'am. So aside from Dayjay, makita pa yung kulidag sinabali? Oy, nagsabali. Neto iti original talaga neto makita mo neto ti peke. Dagiti no kumpiskar a sigarilyo ti maipan iti polisya ti San Isidro, pakairamanan dagiti duwa nga individual ken motorsiklo. Po may jiwa representative ti Mighty cigarette. Just in case sir nga mapananakan nga peke dito, nga ti sumaronan sir. Ag-file ti ko. Ni representative ti Mighty cigarette so ti ag-file ti affidavit complaint naman. Malagip ngemunan ang nagpanawagan ni Congressman J.B. Bernos iti gobyerno, seknan ti nainginget nga aksyon kontra kadagiti mailaklako nga smuggled ken peke a sigarilyo gapo tadakkel ti epektuna iti local tobacco industry. Jessica Boreta, Balitang Solid North.